Киналниги проблемаял раккиялъе сабаб буго гӀадамасда кӀочон тей живго щив чи вугевали, сундуе гьаб дуниялалда тӀаде жив Аллагьас виччаравали. Инсанасда гьеб жо кӀочон, гьелдаса гъафлат инсан вугеб заманалъ гьев къосола, мекъи ккола, бокьа-бокьараб жо гьабулевлъун ватула, лъикӀабила ккун квешлъи гьабулев ватула жиндие гуреб цогидазеги. Гьелъцинги кинавниги чияса лъазе ккола жив сундуе гьаб дуниялалда виччарев вугевали, диналъул вацал. Мисалалъе, тохтур вугонани, тохтур жиндир функциял абула, жинда тӀадаллъун ругел шартӀал, гьаризе кколеллъун ругел жал лъаларев, гьев цинги дару лечение гьабизе мустахӀикъавлъун рикӀкӀуларо. Гьединав тохтурасде негодный тохтур абула. Учитель кин дарс кьезе кколебали лъаларев, жинца кьолеб дарсалъул предмет, представлениеги гьелъул гьечӀев, гьединав учительги мустахӀикъав учительлъун рикӀкӀуларо. БатӀалъи гьечӀо бокьараб хъулухъ, бокьараб хӀалтӀи, специальность, вехь вукӀа гъов, врач вукӀа гъов, цинги учитель, мугӀалим вукӀа гъов, жиндир специальность лъазе ккола чиясда. Жинца гьабулеб жо сундуе гьабулеб, гьеб жоялъул содержание жаниб бугеб, кинаб бугеб, унеб жиндир направлениялъул цель, мурад щиб бугеб, ахиралда щолеб финиш, ахир киб бугеб. Гьеб кинабго жоялъул представление жиндир гьечӀев чи, гьев чи гьеб хӀалтӀуе мустахӀикъавлъун рикӀкӀуларо. ГӀакълу бугев чияс рикӀкӀуларелъулха. Гьанже инсан щив чи кколев? Инсан вуго Аллагьас вижарав лагъ. Сундуе вижарав? Къуръаналъ абухъе, лагълъиялъе вижарав. Лагълъиялъе вижарав гӀадамил лъимер инсанас лагълъи гуреб цоги жо гьабулеб мехалъ, щибха кколеб гьесул? Гьеб лагълъи щиб жо бугебали лъазабизе кколарицин нилъеца. Гьагъаб лагълъи щиб жо бугебали лъазабун тӀалаб гьабурав чияс гьаруларо гъол ГӀали-хӀажияс бицарал проблемный жал. Цинги гьагъаб лагълъиги гьабун, гьеб изучатги гьабун, гьелъул инструкция жинца лъазабурав чи гьагъал балагьазукьеги кколаро. Киналниги балагьазе гӀадамал гьаб дуниялда жакъа ккеялъе сабаб буго, жив Аллагьас сундуе гӀоло вижараб гӀубудият, лагълъи нилъеца изучат гьабунгутӀи, кинаб къагӀидаялъ гьагъаб лагълъи гьабизе ккелеб, кинаб къагӀидаялъ гӀумру гьабизе ккелеб нилъеца лъазабунгутӀи, гьеб буго проблема. Гьанже Зуннуну Мисрияс, къуддиса сирругьу, абула: «العبودية أن تكون أنت عبده في كل حال كما أنه ربك في كل حال». Лагълъи бугила, мун Аллагьасул лагъ вукӀин дуда лъай, бокьараб состояниялда, бокьараб пишаялда, бокьараб хӀалтӀиялда кив вугонигиха. Дуда гьеб кӀочонгутӀи, гьеб дуда чувствовать гьаби, киве мун аниги, киве щваниги, гьеб лагълъиялдаса мун ворчӀун кколаревлъи бичӀчӀи, лагъ мун, дур Аллагь кинаб хӀалалъги дур Аллагь вукӀиналдаса ворчӀун кколарев гӀадинан. Нилъ кире аниги, кире щаниги, щиб положение дургониги, Аллагь Аллагьлъун вукӀиналдасан лъугӀуларогури, ворчӀун кколарогури, кир ругониги Аллагь вукӀуна Аллагьлъун. Гьагъадинго кир ругониги, кире щваниги, Зуннуни Мисрияс абулеб буго, нилъ лагъзал рукӀин нилъеда лъазе кколила. Цойги абулеб буго, инсан вугила лагъ доб жоялъул жиндир ракӀалда цинги кверщел босараб жоялъул лагъ вугила. Гьаниб абунаха, чан вацал ругел, чан яцал ругел, цоял цоязе кӀалъаларел дуниял сабаблъун. АхӀун анцӀ-анцӀ хӀадисазги, лъабгогӀаги аяталъги Къуръаналъул цинги нагӀана кьолел гӀагарлъиялъулгун хурхен тӀезабурал чагӀазе, дугӀа къабул гьабуларилан ахӀулел хӀадисалги рукӀаго, Аллагьасул ццин бахъула гьагъав чияса абун ахӀун Къуръаналъги абулаго, сундуе гӀоло? ракӀалда тӀад дуниялалъ кверщел босиялъе гӀоло. Инсан вуго доб жоялъул лагъ, жиндир ракӀ кверде босараб жоялъул лагъ. Цо-цояв вукӀуна дуниялалъул лагъ, цо-цояв вукӀуна цинги цоги-цоги жазул лагъ. Гьебмехалъ нилъеда лъазе ккола нилъерго ракӀалда чӀолохъ жо базе, гӀибадаталъул вкус чувствовать гьабизабизе. Гъол «ХӀуббу дунья раъсу кулли хатӀиятин» абулари, дуниял бокьи кинабго жоялъул бетӀер бугила. Гьаниб абураб гъоб вацал кӀалъангутӀи, гьеб дида дирго практикаялда бихьараб жо буго. Киб букӀарабали бицинаро, кӀиго лъагӀелги бащдабги бана дица кӀиго цо эбел-инсуца гьарурал вацал рекъезаризе кӀоларого. Цо эбел-инсуца гьарурав кӀиго вац. АскӀов жит гьавун вугевха. Багьана щиб букӀараб гьагъазул кьал ккеялъе? Цоясул хуриб, цоясул гӀака бахъун. Гъоба хьараб жо мерхьун бугила гӀакаялъ абун. Руччабаца дандисун кӀуха. Пикру гьабе нужеца, жакъаги рекъечӀого руго гъо. Гьелдаса жеги щуго сон ана. Щуго соналъ цебе букӀараб жо буго. Сундуе гӀоло? Ракьул кусок чан цӀалебали лъалареб гьагъаб ГӀали-хӀажияс бицухъе хӀухьел гьаб дуниял гьагъалъие гӀоло. Гьаб ахирисеб тӀехь буго «Риязу ахлакъи салихӀин», «Благонравие праведников», «ЛъикӀал тӀабигӀатазул ах», лъабго мацӀалда буго гъоб, нилъер муфтиясул тӀехь буго, гъоба хъвала буго, гъоб дуниялалъул цинги бичӀчӀи нилъее букӀинеха, гъоб кигӀан бищун жив гӀажаиблъулев чи вугила, дуниялалъул боцӀи-мал тӀаде гӀемер щведал вохулев чи. Цадахъго гӀумру дагьлъулеб мехалъ пашманлъуларев. Бищун гӀажаибаб жо гьечӀищха гьеб? ГӀемер щванагӀан нилъ рохулелъулха, рохуларел чагӀи нилъер щал ругел, щал ругел нилъер дуниял бокьуларел чагӀи. Нилъер киназего бокьула дуниял. Гьагъаб тӀаде боцӀи-мал цӀикӀкӀани, ризкъи щванани рохула, амма нилъ пакъирал пашманлъизе кӀочон тун ратула, песочный сагӀат лъала нилъеда кинабго. Нилъер гӀумру буго гьелъул мисалалда бугеб жо. Уна-уна гъоркье песок тӀагӀуна. Нилъер щивасе бихьизабураб ажал, срок нилъер гӀумруялъул буго. Цоясе 80 буго, цоясе 50 буго, 30 буго, 25 буго. Щивасе кьураб срокалдасан лахӀзат цебе я нахъе толарелъул дуниял. Гьагъа песок тӀагӀуна буго нилъер гӀумруялъул. СагӀатал тӀагӀуна руго. ТӀаде щвараб боцӀиялъул пайда щибил абулин хъвалеб буго гьаб тӀехьалда. Гьев чи вугила бищун гӀажаиблъи гьабулев чи. ГӀемер халат гьабиларо, гӀезегӀан пайда бугеб жо цере ругезги абуна. Гьанже, хириял диналъул вацал, цойги мисал бачила гьебго тӀехьалдаса Ибрагьим ибну Адгьамица цо лагъ восулаго. Базаралдаса цӀехон буго гъов лагъаса дуца цинги кваналеб жо щибила абун. Лъазе ккелари восулев чи вуго, дуца кваналеб жо щиб. Ос ан буго жиндир хазяинас, сайидас кьураб жоги кванан, гьелда рази вукӀунилаха жив. КӀиабилеб суал гьесда гьикъула, дуца щиб хӀалтӀилаха бажарулеб, щиб хӀалтӀи гьабулев чийила мун? Гьас абула, жиндир хазяинас тӀад къарараб хӀалтӀиги гьабун вукӀунев чи вугила жив. Лъабабилеб суал кьолила, вообще дуе гӀумруялдаса дуе бокьараб жо, дур аниш мурад бугеб жого бугищила? Гьаб суалалъе гъов лагъас абула, гьеб суал цӀехеялдаса цинги пайда гӀаги бугищила? Щай? Лагъасе бокьун буго гьечӀо абун жойищи букӀунеб? Дун вугила хазяинасе бокьараб жо бокьизе кколев чи. Гьеб суалалъул пайдаго бихьуларил. Гьебмехалъ кутакалда Ибрагьим ибну Адгьам гӀодула, чӀечӀидула. Жинца жиндирго хӀисаб гьабула, цин отдельно ун. Гьес абула щиб? Я Ибрагьим ибну Адгьамила, дуда бихьулеб бугила, мун гьаб дур гӀумруялда жанив цохӀо сагӀаталъниги вукӀичӀила, мун вижарав Халикъ, дуе гьабгощинаб жо кьурав БетӀергьан Аллагь, мун хьихьарав, хъизан-рукъ кьурав, ретӀине кьурав, кваназе кьурав, бокьухъе эркенаб гӀумру кьурав Аллагьасе цо сагӀаталъ мутӀигӀав вукӀичӀила мун дур гӀумруялда жаниб, я Ибрагьим ибну Адгьамила, жинца жиндиго абулеб жо буго. гьав лагъ жиндир хазяинасе гӀадин. ГьедигӀанги мустахӀикъавищ гьечӀев Аллагь нилъеца мукӀурлъун вукӀине, нилъ хӀелун вукӀине Аллагьасе? Гьабгощинаб жо нилъее кьурав Аллагь. Жакъа кьечӀеб жо щиб бугеб нилъее? Камураб жо щиб бугеб, диналъул вацал, нилъее? БетӀер борхичӀого, суткабаца гӀибадат гьабизе, гӀилму цӀализе рес бугеви нилъер? Бокьараб гӀараб хӀукуматазда бугищ гьаб нилъер Дагъистаналда бугеб эркенлъиги гьаб ресги? ГьечӀо. Гьалда цадахъ хасго нилъер Дагъистаналъул агьлу гӀадин бокьухъе эркенго гӀумру гьабулел чагӀи щал ругел дуниялалда? Нилъ балагьараб мехалъ чан батӀияб къварилъи гьечӀеб, чан батӀияб тӀабигӀиял балагьал гьечӀел, чан батӀияб битӀей гӀодоб гьечӀел, рагъал гьечӀел, нилъ гьаб жоялдаса цӀунун руго Аллагьас, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракат буго гьаб жо. Эркенлъиги буго, бугеб жоялда нилъеца къимат гьабичӀонани, гьеб мехалъ гъоб ГӀали-хӀажияс абураб балагьазе нилъги ккола. Нилъеца шукру гьабизе ккола нилъехъ бугеб жоялъул, диналъул вацал. Гьелдаса пайдаги босизе ккола. Ахир гьабунги абила, об Жунайдул Багъдадияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, инсанасул рекӀелъ букӀунила цо качество, тӀабигӀат, жиб гъоб рекӀелъ гьечӀонаниха, гъов чи хварав чилъун рикӀкӀине бегьулел. Квананиги, гьекъаниги, хьваданиги гьев чи хварав чиясул мисалалда вугев чи вугила. Щиб тӀабигӀат гьеб? Гьеб бугила яхӀ-намус. Нич. Гьеб ничалъе определение кинха кьолеб бугеб? Гьеб ничалъул определение бугила Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал лъайи. КӀочон тола руго нилъеда гъол. Гьел лъайи цо, гьел хӀалтӀизари кьураб жоялъе по назначению абухъе. ХӀалтӀизарила абун рихьизабураб инструкциялда рекъон хӀалтӀизари кӀиго. Гьанже гьагъал нигӀматал нилъеда чувствоватьги гьаричӀонани, хӀалтӀизеги гьаричӀонани, гьев чи вугила гьеб тӀабигӀат рекӀелъ гьечӀев чи. Хварав чи вугилаха гьев. Жакъа нилъ балагьанани, со стороны абухъе нилъедаго тӀадеха, нилъер щивасул гӀумруялда тӀаде. Аллагьасаса нечолел ругищ нилъ? Нечейила абун нилъеде амру гьабулеб къагӀидаялъ Къуръаналъги хӀадисалъги. Бокьухъе мунагь гьабула, бикъула, мацӀ бицуна, гьереси, гъибат-бугьтан гьабула, цин зина гьабула, гьекъола, бокьа-бокьараб жо гьабула, мунагьлъунгицин бихьула гьечӀо нилъеда гьеб. Жакъа чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьал цин мунагьлъунги рихьизе кӀочон тун руго нилъ. Гьеб жо ккола, дов нилъ рижарав БетӀергьан, гьадаса цебе нилъер ничалъулаб асар тӀагӀи. Опасный сигнал буго гьебги. Аллагьас нилъее гьеб ничги кьеги. ГӀибадатги нилъ сундуе гӀоло рижараб бичӀчӀи кьеги. БитӀараб нухалда чӀахӀиязул баракаталда нилъ кидагоги таги. Хириял диналъул вацал, гьанже гьагъадинал жал нилъее ричӀчӀизарула сунца? Гьадинал мажлисаца. ГӀилмуялъул мажлисаца. Цо бокьарав чияс ирс нахъе тола, хварав чияс нахъе магӀишат тола, жиндир лъималазе рукъзал тола, гьелдаса пайда босула кӀвараб къагӀидаялъ чӀаго ругелаца. Бищун жиндаса пайда босизе рес бугевги, мустахӀикъавги нилъер авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес ирсалъе тараб жо буго гьаб мажлис. Гьагъадинаб мажлис, цинги суткаял ран тезе ккананиги, бичӀчӀулев чияс толаро гъоб. Щайгурелъул гьениса щвараб цо масъала, цо хӀукму гӀилмуялъул лъани, гьагъаб жоялде бащалъуларо дуниялги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьединал гӀалимзабаздаса пайда босизе, гьеб бокьизе, гьеб бокьун гӀалимзабазда нахърилълъун, гьелъулъ буго нилъее хвасарлъи рядовой чагӀазе нилъее, диналъул вацал. Гьеб жо нилъее ризкъилъун кьеги, гьелги нилъее Аллагьас гӀалимзаби цӀунайги, гьезда нахърилълъине, гьезул нух кквезе, гьелгун цадахъ ахираталда тӀаде рахъизе нилъ Аллагьас хъванги батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил.